Hore, mari kita unboxing lagi Apple Watch yang kedua. Iya. Nah, ini dia penampakannya. Kita lihat. Coba kira-kira tebak. Yang di dalam ini Apple Watch yang series apa? Yang ukuran berapa? Oke, yang jelas ini yang putih, berarti bukan yang black. Oke, langsung aja kita buka. Jadi di sini semua masih disegel. Baru saya keluarin dari boxing packing dari kurirnya. Tutup dulu biar nggak ketahuan dalamnya yang series apa. Oke, kalau dari boxnya ini sama juga. Aduh, sorry ya, saya buka ya. Nah, asik. Buka lagi, merawanin lagi. Kurang kebaca ya tulisannya iWatch. Nah, ini yang putih sama kayak yang punya saya sebelumnya. Yang hitam, yang black, yang ini. Tapi cuma saya ganti bandnya. Nah, ini dia, kita buka. Kira-kira isinya betul apa enggak? Dari bungkusnya ini sama kayak yang hitam, kayak yang Nike Plus saya. Oke, bisa kelihatan yang gold. Dan ini yang pink bandnya ya. Oke, kita buka dulu. Tada, asik. Sama, cuma beda di warna, bungkus segala macem. Ini ada apa, manual book, udah ada charger juga sama kayak punya saya chargernya. Ada kabelnya juga. Oke, dan ada barangnya. Nah, bisa kelihatan 40 mm ya, bisa dilihat. Aduh, harus pelan-pelan ini yang kecil. Kepencet tadi jadinya nyala deh. Oke, nggak apa-apa lah, sambil kita tunggu kayak gimana. Simpan dulu di sana sambil nunggu. Nah, dan ini ada bandnya bener nggak warna pink. Oke, kita buka. Betul, bandnya warna pink ini. Aduh, buka ya, buka nggak ya? Udah, janganlah, kasihan lah. Oke, nah, dan ini nyala. Tulis bawah Bring iPhone near Apple Watch. Bahasa Cina, bahasa Inggris, bahasa Indonesia. Jadi kalau teman-teman mau pairing, tinggal bawah langsung klik yes di handphonenya. Ini nanti langsung pairing sendiri manual. Oke, untuk video klik ini saya cuma unboxing doang, cuma buka doang Apple Watch. Keren juga ya. Jadi untuk pairingnya nggak usah dulu, kita matiin aja. Mati nggak? Power off, geser, mati, sudah. Nah, oke, bisa dilihat dulu. Ada apa aja lagi? Nggak ada apa-apa lagi sih. Oke, kita coba bandingin nih ukuran, dari segi ukuran. Ini yang 44, ini yang 40. Ya kan? Kelihatan nggak? Kira-kira kayak gimana? Kalau dari segi tipisnya sama aja. Oke. Kalau nggak beda jauh lah, 4 mm doang. Jadi kalau yang kecil, kalau yang gede. Biasanya gede cowok, kecil cewek.
Oke, jadi saya masukin lagi aja. Kira-kira begitulah barangnya Apple Watch yang series gold 44 mm dengan sport band loop. Apalah, nggak tahu namanya saya. Tapi kalau saya pegang ini, kalau yang aslinya mulus ya, beda sama yang bajakan. Mirip-mirip lah. Cuma dari harganya aja 10:1. Nah, ini 150-an lebih ringgit, yang ini 15 ringgit. Oke, begitulah unboxingnya. Thank you for watching. Ketemu lagi di unboxing lainnya. Bye.